Koma mwati zomwe zikuchitika UDF sitha chipanichi mwanotino sichipezeka kuti basi chasalazika ndikutheratu chifukwa chonenoti anthu amphamvu amene amapanga represent nde akutulaso pasi maudindo nde kuona zifukwa zakezo ayi ndithu kumanenaso kuti ndani amenewa tukamba nkhani ya mayi Esther Jolobala omwetu anali ndi udindo waukulu ndithu ku chipani cha UDF nawo ndi munthu osoonera aliso ndi influence yayikulu kwambiri mukudziwa bwinobwino nzima ameneyi nkubwera ndikutula pasi udindo kuti ayi basi izizi ndazitaya mpaka naku chipani komweko ndikumaitatu kudandaula kunota ngakhaletu zakhala chonchi ifeyo ndoti tudandaula kuti no amayi wapanga zimenezi sizikuyenda kumeneku yayi nangati zinama ndeti fotokoze motere kunena kuti kwalembedwatu chikalata ku chipani cha UDF ndipo alemba ndi mayi Esther Jolobala omwe anali ngati MP tingoti ndi MP ndi anasankhidwa pita parliament kuja ndikukasankhidwanso kukhala ndi kuti no second deputy speaker ku nyumba ya malamulo ayi ndi udindo waukulu kwambiri umenewo komanso nzimayi ameneyo ndi nzimayi wa UDF likati wa UDF chipani chonde wayima nacho kwa nthawi yayitali not only that amapanga so represent chifukwa chonena kuti mu parliament yapita ija simunganene zonoti no matsatira parliament ya ulamuliro wa azakwera aja ndi osamutsatira nzimayi amene Esther Jolobala amene amayikwenya kwambiri MCP ilibe nayenso mawu anali ndi mphamvu zina zake zoti akayankhula ndi cholimba mtima sichimaopa kung'alula amwene now what has happened ku UDF kuja ndi zoti anampatsa udindo ngatino ndekuti director oyang'anira za kampeni maoneti kuzokopa anthu ndithu muchipani mutivotere ife komanso ndekuti akukopa anthu ena kuti mwina mamembala ena alowe muchipani iye ndi director wa kampeni kumene koko chomwe chachitika ndizani kwapezeka zonena kuti wangolemba chikalata inetu basi ndatula pasi udindo ku UDF ngati director wa kampeni why mama mufuna mutule pasi udindo chifukwa chani akunena kuti udindo ndikutula pasi chifukwa chonena kuti no ndili ndi zintchito zochuluka ndemwe ndikagwire ku parliament ntchito yofunikira kwambiri ndipo parliament ikhaye kutsegulira I think kumaperekaya kwa mwezi wa mawa if not mwezi uno mwezi wa mawa mwina ndi zakha zovuta kwambiri ndigwire kumeneko komanso meki kufuna ipangitseno chisankho ndekuti madera amene zisankho sizinachitike mwinanso mwina zazibwereza amene ana apeze kuti akhasula ndekuti no ndikathandizire kukopa anthu sindivuta kuti ndi balance kwere kumeneko nde ayi amalawi andikhulupirira kunena kuti no ndikhale ineyo ndekuti no second deputy speaker ndiziyang'anira ndekuti za ku parliament uku udindo waukulu kwambiri sindingasiya umenewo ndikukula kuti no mwina make nsokonezi ndilephera kutumikira amalawi chifukwa chonena kuti ndakodwaso ndikukapanga chani za kampeni uku akunenatu chonchotu komano ndekuti no kuzabwera amene amayankhulira UDF akutipo chani kumbalitu ya UDF koteko kunabwera Labana Chilungo omweno ndi wachiwiri kwa amene amayankhulira chipani cha UDF mkulu ameneyu azakamba kuona kuti kutula pasi udindo kwa amayi amene wa amayi Esther Jolobala ndi chiphinjo chachikulu kwambiri ku chipani cha UDF izizi ndizoti ndizokhumudwitsa kwambiri ndoti adandaula nazo ngati ku UDF zikhoza kubweretsa ndithu ka effect kenakake nde nangapanga bwanji munthu sangamukakamize ofodo zoti sangakwanisa kugwira basi no angovomereza ende pano paona kuti no ngati chipani apezeno njira zonena kuti no asankhirepo no mulowa m'malo wawo pa udindo umenewu I think in the past few months panaiso anthu ena ake amene atulukaso chipani cha UDF kuchitulukiratu uyu sanachituluke komano chochachitika nchona kuti wangotula pasi udindo now awanda anthu amene amachimira chipani chicha ngati kuli ma MP amene anatsala ndithu a UDF ndi amene wawa ndekuti achina Ichi Adams Mambo achina amene wawa ndekuti achina Esther Jolobala amenewa anthu amphamvu kwambiri nawo amene waso ndekuti akutula pasi maudindo mphamvu zawo akukhangata kuchitsikabe chipani foko ndikuchitsikatu chipani nangatenganene bwanji ndiye kuti zizipangabe affect mfake nakamba zonena kuti koma mukuti UDF iyi sithapo apa sipeze kuti yasalazika ene yankhula yonje ndizozo kuti magaya UDF akozekera uratu kwane maphuzo
tatukwanani muone ndikuchosani poni ine zotukwana ndikuona kuti ayi ndikuwuzani ichi ndi chilungamo wina afuna asafune kumene koko zinthu sizikuyendako yani chipani mphamvu zake zikungolowera pasi mona muzizifunsa panopa what is happening kumene koko inde brem imakhala onena kuti DPP iru ndimene inati inamaliza chipani cha UDF amanena choncho pati enanso kumatukwana mpaka naona inanso ati amamopseza munyanane akutero akuti amopseza lodine kuti amuphaka yachani magayi andizakupha ine kumachita kulumbira nkhani zake za UDF akutero tinene chonse magayi it's inevitable kunena kuti no sizoti tinganene kuti tizisintha zonena kuti no chipani cha UDF mphamvu zake zikucheperabe chifukwa pamwayo saso munthu wina wamphamvu amene tingoti wachoka munthu wina mphamvu ndi amachoka ndi mphamvu zake ndi influence zake yomwe mwioneti not only that tiziyang'ana no azitsogoleri a chipanicho ali kuti no anatupere muluzi ali kuti no kuti awo achinana nkhumwa kukonza ma meeting one kuti tikakambirane tinaluza zinapangisa kuti tiluze ntani bwanji no ngati achinatupere muluzi wasakupanga zimezi chipani chija angochisiya chilingalibe I think panopa kamtsogoleri kali kuti I think akupanga za business zake uku pajamuzi wangu wa business zokha zomayankhula ndi kuti chani munyananezi jampakana kumamopseza munthu ali busy opanga za ma business ake it's fine sizoti asamakhala osapanga ma business ake koma ukapanga ma business zonse zono ndili ndi udindo ngati ndani mtsogoleri wa chipani ndi ngati ino sindingakwanise no kugwira zinthu ziwirizi zokha apanga mayesa Jolobalazi udrope chimodzi chimene sungachikwanise koma ngati ukuona kuti ungakwanise ndi uzipereka no nthawi so kuchipani kuja kuti okay bwanji no mwezi wakuti titakumana ndikukambirana kuona kuti kodi chipani chitinga chipangirisa siteti bwanji tingachidzutse bwanji chifukwa tikufa kwa chipani cha UDF ndekutiso kumene koko ndekutitu ndi ngozi kwa democracy kuno kumalawa chifukwa chani tikuchepesa zipani mwayona tufunikira tizikhala ndi zipani za mphamvuzo ndi UDF ija ngakhale ikuoneka kuti ndiyopanda mphamvu koma ndi brand yayikulu kwambiri ndi brand yonena kuti inatulutsa kwa mtsogoleri wa dziko linoli bakili muluzi meni ikunena kuti si brand yamasewera ingofunikira anthu oyenerera fundo zoyenerera ndikuyipanga ndi kuti kuyimwaza osangoyisiya ku chigawo chimodzi nawo mopanga bwanji zimene zizi mtsogoleri ali busy okapanga business chabwino business yo zabwinobwino akhoza opanga ndalama chani zima umakhala munthu angamufuna zingopanga za chipani koma kodi sangapange ukiliyeti nthawi ya ukapanga za chipani yoti asogolere anthu adza kuti tane ndikhaleni pamodzi apa alibe nazo ntchito zinthu ngati zezi zozikupangiso zoti chipani chija chizingolowera pasi zomwe ali nazo busy anthu a UDF ndechani kutumiza ma VN kopseza munyanane ali kutsutsa DPP wina ati wapanga create akuti gogo chani kumati ati kumapanga ngati wabakili muluzi TV koma maika kanyimbo kabakili muluzi TV kaja ndi basi ndikumanyoza pita muthalika chani wina wako wa UDF apanga zimenezo guys what are you doing? Can't you see kunena kuti no muli ndi vuto mkatimo simayang'ana zakunja kulimbana ndi ena inu musana konze mavuto amene muli nawo now mafanzi to aliko rufanzi omwe makonda chipani cha UDF koma maikhumudwitsa kwambiri asogolera chabwino tingotenga zonena kuti no mwina atupere muluzi ali busy kodi aja ankanena zonena kuti chani tamenyera nkhondo abale athu achakwera ankolo athu achakwera aja amati Alex Kalolo kaya amateroka aja ankaima ndi atupere muluzi ngati running mate aja ali kutino amene aja ali kutino iweyo atupere muluziyo anaona zonena kuti uli nkuthekera kuti ukhoza kukhala vice president wake ndiye kuti waonamo mwina zabwino iwe moti sungaone zimenezi kuti munthu wapanga point zinthu zina zake zabwino mwa ineyo ndiye ndipange zonena kuti mwina ndigwise ntchito mphamvu zimene ka influence kamene ndinakukaja ku UDF ko kuti mwina mwake tipange mobilize ngati atupere ali busy ndi tidzutse chipani tipange hayi alibe nazo ntchito ndithudi angopanga zawo wina akamayankhula zonena kuti atupere muluzi ndi wa ma business nchifukwa chidwi chako chili kuma business basi and uchita bwino kakhale komweko wasira anthu ena akaja ntukwane tikupanga tithana nawo tikupha chani tsono tu zimene ziru ndi zoti palibe amene angatsutse ndi zimene tuzonawa pasi aina yesa Jolobala kutsururuka kumene koko chifukwa chimene aperekachi si chifukwa chomveka chifukwa chomanena zonena kuti yayi ndikhala busy chani ndisindikwanisa kukamenya campaign sizomveka campaign director sizitantho zonena ndati uzikamenyera campaign unase sizomveka pali zina zake zomwe zochitika underground apo fachana asankha kugwirano basi nzingoyang'ana zakuboma bwa ntumikira Malawi ine za UDF
something is happening nawo chipani chikungogwa kumangogwerabe. Iyi ndi sign yabwino iyi, mukapanda kukonza iyi ayi ndithudi danger chizapizo kuti chipani chafika point one kuti even kuti muchidzutsenso mukanika imeneyo ndi mazakhano vuto lalikulu kwambiri. Ayi omayankhularo anakamba kale kunena kuti wakutsina khutu amakhala ndi nasi tikamakamba chonchi because we are concerned tufuna chipani chiradzuka. Tinabwera last time timakamba za magaya ku MCP kuno tino ati makadi chanchanchani mayoti guys organize yourself kumene koko usati mpezeke zono tino magweratu kubweranso ndi kuti tukamba za magaya ku UDF so try to do that. Achina nankumwadza timayamikira kunoti achita bwino kuyitanisa ndi kuti meeting yakuluakulu achani achipani kuti mwina makakonze ziwiri zitatu zofunikira zezo, koma UDF Z00 angopanga zawo atsogoleri zokhumudwitsa ndithudi akuti